The power of individuals. Coming together for the Buddhist tack-back ritual with chanting, meditation and merit at Buddhadasa Indapanno Archives. A stunning location where the heritage of Ajahn Buddhadasa Bhikkhu, a much revered philosopher and monk, is preserved. A 20th century innovator who founded forest monastery Suan Mokkh in the south of Thailand and the International Dharma Heritage Centre to reach out and teach the world pristine Buddhism, his reinterpretation of the principles of Dharma doctrine. สวนโมกข์กรุงเทพนะครับเกิดจากปณิธาน3ข้อของพุทธทาสภิกขุนะครับข้อแรกท่านอาจารย์บอกว่า 1. ต้องทำให้เราเข้าถึงหัวใจของศาสนาของตนเองนะครับปณิธานข้อที่2คือทำความเข้าใจระหว่างศาสนานะครับข้อที่3คือการออกจากอำนาจวัตถุนิยมที่นี่เนี่ยนะครับเป็นสวนสาธารณะอยู่ในสวนรถไฟเนาะสวนรถไฟเนี่ยคนมาก็มาออกกำลังกายนะครับแต่สวนโมกข์กรุงเทพนะครับหรือหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยเนี่ยเป็นที่ออกกำลังใจเนาะคนควรจะมาศึกษาภายในนะแล้วที่นี่ก็เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะให้คนได้มาใช้พื้นที่ในการฝึกเจริญสติภาวนามีทั้งด้านการภาวนานะครับทำวัดสวดมนต์แล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมในด้านพระพุทธศาสนานะครับ Experience a taste of Nirvana with its spiritual mixed media theatre, a soothing space for quiet contemplation. Reflect on your own personal journey and the cycle of birth and rebirth, impermanence and the path to liberation depicted in the Wheel of Life. Thought-provoking exhibits. An inspirational environment for all ages. I think they are special and relaxed. It have all the picture beautiful, all the picture around here. Outside, meditation gardens and stones carved by monks, lovingly created at Suan Mokkh from photos taken in India. A community of learning and inner development, where visitors can get a sense of the beauty of taking time to look inside themselves. Well, we were out jogging in the park this morning and saw the Buddhist center, and I'm actually my wife is Thai, so I'm very familiar with Buddhism. Saw the center and said, hey, this is something I'd like to come back to and see a little bit more. And it looked like they were going to be doing a ceremony when we were out for the jog, so wanted to come and see a little bit more what was going on and see a little bit of kind of what the Buddhist societies here in Thailand are compared to it in Hawaii. I've been here several times to Thailand, and every time I come I find a different temple to visit, and I have the same experience where it's refreshing, and scenery itself creates a calming effect. So absolutely, it's just relaxing. I feel it's almost cathartic.